ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne nou leson lor lanfer. Nou dan avan dernie sapit. Avan dernie sapit, se bann aksion ki amenn ver lanfer. E dernie sapit, ki bann aksion ki protez nou kont lanfer. Alor, semenn pase, nou komanse avek bann pese, ki bann pese ki amenn ver lanfer, kufr, nifaq, shirk, sa se bann pese ki Allah Taala inn kre lanfer pou sa bann kiksoz la. Lanfer finn et prepare pou bann kafir, pou bann mounafik, pou bann moushrik. Se sa bann aksion la amenn direkteman ver lanfer. Answit, nou sit sertenn bann lezot aksion ankor, demanti qiyama, fer da'wa san met an pratik. Tou sa se bann aksion ki amenn ver lanfer. Nou kontigne. Parmi bann aksion ki amenn ver lanfer, se viv dan linsousians, seki nou apel ghaflat. Viv enn lavi, kouma dir, pa pe kas latet. Kouma enn mizilman li kapav amenn enn lavi parey? Kan li kone ki Allah Taala finn kre li, finn avoy li lor later, li ena pou retourn ver Allah. Kan nou ena pou retourn ver Allah, nou bizin prepar nou pou retourn ver Allah Subhanahu wa Taala. Si pa ti fer mansion okenn plas dan Koran, dan Hadith, pa ti fer mansion de lanfer, pa ti fer mansion de Jannah, zis nou ti konpran ki Allah inn avoy nou lor later, inn kre nou, inn avoy nou lor later. Nou ena pou retourn ver Allah, zis sa ti sipoze sifi pou ki nou kone kouma pou amenn nou lavi lor later. Nou ena pou retourn ver Allah. Nou ena pou retourn ver Allah Subhanahu wa Taala. Donk, enn mizilman ki li konpran ki li ena pou retourn ver so Rab, li pou amenn so lavi enn lavi responsab. Li pe kone ki li pe fer ek so lavi. Wi, mankman nou tou nou ena. Erer nou fer, pese nou fer. Me selman nou pa kapav viv enn lavi, kouma dir, nou pa pe kas latet. Seki nou anvi fer, nou fer. Seki nou pa anvi fer, nou pa fer. Kan inn ariv tel interval, bann dimoun pe fer sa, nou fer sa. Kouma dir, nou zis swiv, nou pa servi nou lintelizans, nou napa get enn tipe, be din ki dir lor la, nou zis fer, nou zis swiv. Alor, sa apel sa viv dan ghaflat, dan linsousians, dan lavegleman, kouma dir, pa pe trouv kler, pe zis amenn lavi kouma gagne. Alor, kone ki sa, se enn move fason viv lor later. Nou pa kapav, nou krwar dan enn Rab, li pe get nou, nou bann aksion ki nou pe fer, e nou, nou amenn nou lavi kouma gagne. Dan Koran, Allah Subhanahu wa Taala, li dir, "إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون." Bann ki zot napa ena lespwar zwenn nou. Vedir zot napa krwar dan qiyama. Zot napa ena lafreyer ki zot ena pou retourn ver zot Rab. Sa se bann kafir. Allah Taala dir, "إن الذين لا يرجون لقاءنا." Zot napa ena lespwar ki zot ena pou retourn ver zot Rab, zot ena pou zwenn zot Rab. "ورضوا بالحياة الدنيا." Zot satisfe avek lavi dunya. Zot satisfe avek lavi dunya. Anverite, bann kafir, bann ki dan bien, zot extra dan bien, dan Lerop, dan Lamerik. Zot dan sa dunya, zot satisfe avek lavi dunya. "واطمأنوا بها", e kouma dir, zot santi zot an trankilite dan sa lavi dunya la. Zot dan zot kwin, zot pe zwir, e zot pe gagn enn kwin tuma'nina, enn soukoun, enn trankilite dan sa lavi dunya la. "والذين هم عن آياتنا غافلون." E zot pe viv dan ghaflat an seki konsern nou bann sign. Allah Taala finn desann Koran, se bann sign d'Allah, me kafir pa li pa trouv sa ena kit linportans. E koumsa mem ena bann sign ki Allah Taala fer manifeste so koler, bann pinision, bann kalamite ki frap, kouma dir, enn pei oubien enn group dimoun, parfwa Allah Taala fer nou trouv kiksoz ki tous enn dimoun. Kouma li'nn amenn enn lavi, enn move lavi, e get kouma li'nn termine. Allah fer nou trouv sa kiksoz la pou nou tir leson. Sa se bann ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah Taala dir, sa bann kafir la, zot napa enn lespwar zwenn Allah, zot satisfe avek lavi dunya, zot dan enn trankilite dan sa lavi dunya la. Kouma pou zot dunya, e zot pa pe kas latet avek sign Allah ki pe koz an term axira, أولئك مأواهم النار. Sa bann la, zot destinasion se lanfer, بما كانوا يكسبون, pou seki zot finn fer, pou seki zot finn akerir avek zot prop lame. Donk, enn mizilman, li pa kapav viv dan ghaflat. Li pa kapav viv dan ghaflat. Nou bizin kas nou somey, pa viv, kouma dir, nou pa pe trouve, nou pa pe tande. Nou bizin servi nou lintelizans, gete, tir leson. E tousala se bann kiksoz ki Allah Taala finn insit nou ver sa dan Koran. أفلا تعقلون، أفلا تبصرون. Allah Taala demann nou, eski zot pa reflesi? Eski zot pa trouve? أفلا تسمعون، eski zot napa tande? Tou sa se bann ayat ki pe demann nou reflesi, gete, tir leson. Enn mizilman ki pou tir leson, insha Allah, sa pou gid li ver le semin drwa. Enn dimoun ki pe viv dan ghaflat, e dir, li nwaye dan so dunya, li nwaye dan so dunya, dan so travay, dan so politik, oubien dan so football, oubien dan zwisans ki ena dan sa dunya la, kan li nwaye dan dunya, li pe viv avek enn ghaflat, li pa pe pans axirat, lanfer pe atann li. Koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, parmi bann kiksoz ki amenn ver lanfer, se prefer dunya lor axirat. Prefer dunya lor axirat. E an verite, sa fraz la, li paret enn fraz sinp, ki kan nou tann li, nou kapav dir, "Be, pa mwa sa." Prefer dunya olie ki axirat, sa enn kiksoz fer sa. Me kan nou pou get dan nou lavi de toulezour, dan bann sitiasion kot nou trouv nou ena pou pran enn desizion, souvan nou pran enn desizion, nou prefer dunya olie ki axirat. Nou prefer dunya olie ki axirat. Par exanp, enn garson, li fini so letid, li ena pou swazir, li ena pou rant dan enn travay. Li gagn swa ant de travay. Enn travay, so lapey 75 000, enn travay, 45 000. Enn lapey, lafin di mwa, 75 000, enn lapey, 45 000. Kot li pou ale? 75 000. Li'nn zis get sa. Eski ena plis dezavantaz so din lot kote? Eski ena plis haram lot kote? Eski li pa pou gagn pou fer ibadat Allah kouma bizin? Li pou vinn enn esklav dunya? Li pa'nn get tousala. Direk, li'nn al laba. E isi, li ti kapav gagn ti kas mwins, li ti pou gagn so sink fwa salat dan masjid, li ti pou gagn ki li touzour pe swiv leson din, li ti pou gagn letan pou so fami, li ti pou gagn letan pou so zanfan. Kouma inn ena dunya, nou'nn galou deryer dunya. Nou'nn galou deryer dunya. E koumsa, parfwa, nou ena bann dimoun, kan ena biznes, ena larzan pou gagne, zot expoz zot larzan. Zot trouv ki ena larzan a gagne ladan, zot fini rant dan biznes. E la, parfwa, zot vinn poz kestion, "Be sa biznes la, mo ti gagn drwa rantre." La, kan kouma dir, pa pe gagn, profi pa pe tro rantre, aster li koumans rod fatwa. "Mo ti gagn drwa rant dan sa biznes la." Kouma nou kapav permet nou rant ladan? Aster nou pe poz kestion, eski mo ti gagn drwa rant dan sa biznes la? Se sinpleman kan nou swazir, nou pe prefer dunya. E lot, sannla, kouma dir, enn krim ki bien tigit dimoun esape de sa, se ledikasion akademik. Ledikasion dunya. Li vre ki li demanding ki nou zanfan, kan letan ki li tire pou so lekol, li pa pou tir otan letan pou so din, sa inposib sa. Li al lekol 8 er, li pe rantre 4 er. Kote pou kapav retir ankor 8 er, 4 er pou axirat, pou so din? Inposib. Ok. Me eski paralelman a sa, nou pe tir 1 er tan, 2 er tan pou nou zanfan, pou so dunya, pou so axirat, pou so din? Konbien fer sa? E pa zis, kouma dir, inn prefer ledikasion dunya ki a ledikasion din, pa zis sa. Ena bann kiksoz haram ki dimoun la, li kone haram sa, pa gagn drwa travers par sa. Me li travers par sa. Kifer? Parski li pe viz enn bon rezilta. Li oule so garson gagn 6 inite, li oule so tifi vinn loreat. Alor, li anvway li leson kot ena mixite. Gagn drwa? Non, pa gagn drwa. Me ki to pe fer? Li pe prefer enn rezilta dunya. Swa ou garson, li rat 6 inite, li gagn 10 inite. Selman li pa'nn travers dan haram. Swa to oule to garson gagn 10 inite, li pa'nn travers par haram, oubien to garson gagn 6 inite, li travers par haram. Ki to swazir? Ki li pou dir? Mo swazir 6 inite. Mem mo garson travers par haram, pa fer nanye. Mem mo tifi travers par haram, pa fer nanye, pourvi mo'nn gagn bon rezilta. Kiete sa? Inn prefer dunya olie ki axirat. Inn prefer dunya olie ki axirat. Alor bann frer, nou tou, nou tom, vedir kwa nou dir, si pou demann nou kisannla prefer dunya ki axirat, nou pou dir enn kestion sa. Nou tou, nou deza konsian ki nou bizin prefer nou axirat e plis ki nou dunya. Me dan bann sitiasion ki nou trouv nou anfas de sa, lerla ki nou al kone eski vremem nou pe prefer dunya oubien nou pe prefer axirat. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Quant à celui ki transgres bann limit e li'nn prefer lavi dunya lor axirat, li'nn prefer, وآثر الحياة الدنيا, li'nn prefer lavi dunya. Li transgres bann limit, li'nn prefer dunya, فإن الجحيم هي المأوى. Lanfer se so destinasion. Lanfer se so destinasion. Ki li'nn fer? Enn sel kiksoz, se li'nn transgres limit. Dan li transgres limit, vedir, li inplik ki li'nn prefer dunya. Li'nn prefer dunya, li pa'nn, par exanp, gagn drwa zwir dan lavi dunya. Wi, selman li'nn transgres limit. Li'nn rod bann plezir, bann zwisans ki haram. Se bann zwisans ki ete dunya. Li'nn rod sa bann zwisans dunya la, li pe perdi zwisans dan axirat. Li pou perdi zwisans dan axirat. Alor, ki Allah Taala li ed nou pou ki nou lite kont nou nafs, afin ki nou napa fer bann erer kot nou donn preferans dunya lor nou axirat. Parmi bann aksion, bann kalite ki amenn ver lanfer, e sa, kouma dir, rezerve lanfer pou sa kalite dimoun la, se seki nou apel larogans. Larogans, li amenn ver lanfer. E kouma larogans pa pou amenn ver lanfer, kan anverite, Iblis, samem so karakteristik sa. Iblis, se enn arogan. Li'nn gard so grad dapre li. Li'nn gard so grad. E get kot so grad pou amenn li ziska dan dife lanfer. Alor, o twa mizilman, Allah inn fer faver lor twa, lintelizans, konesans dunya, konesans din, inn donn twa lafors fizik, inn donn twa larises, inn donn twa bote, inn donn twa, fer atansion, pa fer arogan anver lezot. Pa fer arogan anver lezot. Konn koze anver dimoun, konn konport twa anver dimoun. Nou bizin ena seki apel le kontrer de larogans, se imilite. Nou viv kom tou nou bann frer, tou nou bann ser. Allah inn fer enn sertenn faver lor mwa, wi, mo remersie Allah, me se pa enn rezon pou ki, kouma dir, mo montre mwa arogan lor later. E nou deza explike ankor, li koni, larogans, li diviz an de. De tip de larogans. Ki sa de tip de larogans sa? Hein? Enn larogans anver insan, enn larogans anver Allah. Anver insan, se nou pe konsider bann la inferyer, nou pe konsider nou siperyer. Sa se larogans. E boukou dimoun ki akoz larogans, dir, "Wi, mo pa arogan, mwa, mo korek ar tou dimoun." Li enn gro arogan. Ki sa larogans la sa? Se larogans anver Allah. Kan hak vinn ziska kot li, li refiz aksepte. Li refiz aksepte hak ki sorti depi kisannla? Depi Allah. Li montre li arogan anver Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, bann arogan, bann ki ena pitay, si pa kone mwa, sa bann sinp dimoun, bann imam, se bann arogan, anver ki? Anver Allah. Exsepte bann ki Allah ta finn gid zot. Alor, parfwa, nou, antan ki bann imam, nou kapav dir, "Twa mizilman, fode pa twa arogan, fode pa twa arogan." Answit, kan montre nou nou erer, nou fer erer dan din, la, nou fer kouma dir, nou aret trouve, nou aret tande, nou napa dispoze retrakte de nou erer. E pa zis retrakte, nou bizin proklam ki seki nou ti dir la, li pa ti koumsa. Sa se Lislam. Sa se Lislam. Mo ti dir, mo pe retrakte, mo pe rekonet mo'nn fer erer. Sa se Lislam. E se zis pa bann salafi ki ena sa. Se zis pa bann oulama ki ena sa, nou fer erer, nou pe retrakte. Nou fer erer, nou retrakte. Apar sa, zot tou zwe mor. Zot kapav trouv erer. Selman zot pa gagn kouraz la pou dir, wi, nou ti dan legarman, nou siport foste, nou pe retrakte de nou erer. Alor sa se larogans. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. Bann ki, bann anz pou vinn tir zot rouh, e ki bann la, se bann zalim. Kan pe vinn tir zot rouh, zot bann dimoun ki fer linzistis anver zot mem. E dan sa moman la, kan pe vinn tir zot rouh, aster zot pe prezant zot soumision, aster zot pe dakor pou soumet, e zot pou dir, "ما كنا نعمل من سوء." Nou pa ti pe fer okenn move aksion, nou. Nou pa ti pe fer okenn move aksion. Allah Ta'ala dir, "بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون." Biensir, Allah konn tou bann move aksion ki to ti pe fer. "فادخلوا أبواب جهنم." Rant dan lanfer. Bann ki anz pe vinn tir zot rouh, zot ti bann zalim, zot fer move aksion. Aster zot pe soumet, zot pe prezant zot kom bann ki pe soumet, e zot pe disosie zot de zot bann move aksion. Allah Ta'ala dir, "فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها." Rant dan lanfer pou toultan. "فلبئس مثوى المتكبرين." Kouma lanfer, se enn move demer, enn move plas pou reste pou bann mutakabbir. Kouma lanfer, se enn move plas pou bann arogan. Alor lanfer, inn prepare pou bann arogan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. E nou ti sit hadith o koumansman nou leson, kan nou ti koz konsern Jannat koze, Jahannam koze. Finn ena enn diskision ant Jannat ek Jahannam. Jannat dir, "Mwa, bann ti dimoun feb ki rant dan kot mwa, bann pov." Lanfer dir, "وقالت النار يدخلني الجبارون والمتكبرون." Mwa, bann arogan pou rant kot mwa, bann ki ti pe deklar terib, gran, bann tiran, bann arogan, bann orgeye, se zot ki pou rant kot mwa. Alor Allah Ta'ala finn dir, "O twa Jannat, twa mo rahma, mo pou rekonpans selwi ki mo oule atraver twa. O lanfer, twa to mo pinision, mo pou pini par twa selwi ki pe merit pinision." Donk, sa hadith la osi pe montre nou ki Lanfer pe dir, kot mwa, yadkhuluni al-jabbarun, al-mutakabbirun. Kot mwa, baz rezerve sa pou bann arogan. Inn rezerve zot plas kot mwa, bann arogan. Alor, bann frer, sirtou azordi zour, kan nou ena sa bann zafer, bann tit, se pa, kan mo ti pe aprann, ti ena enn bay, ti pe dir, enn lepok, BA dan Moris, ti pou dir vinn mention pistas. Mention pistas. Alor, li ena aste sertifika online, inn resi ariv ziska doktora. E an verite, kantite BA ena, vremem, kouma dir, sak kwin lari nou gagn BA, alhamdulillah. Si nou tou, nou fer dawa, li bon. BA, MA, pena BA, pena nanye, ou ena konesans, ou pe fer zefor pou profit din Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki inportan. Se sa ki inportan. Sertifika, li pa ve dir nanye. Sertifika, li pa ve dir nanye. Me kan ou trouv ena dimoun mor akoz sertifika, e li koz, kouma dir, lor lafors sertifika, alor sa se enn maladi. Sa se enn maladi kot, kouma dir, li kapav amenn ziska larogans. Kouma ena, get kan nou ti koumans refite, par bann koze ki Ashraf ti dir, Sabir ki li ete li? Sa se bann parol ki ena an ekri. Sabir ki li ete li? Ki mo ete mwa, ba, mo pa nanye. Mo erer, mo pe dir twa erer. Kouma dir, ki to ete twa pou vinn dir nou pe fer erer? Ki to ete twa pou to dir ena erer? Alor, ki to ete twa, ki to pa ete, sa li pa sanz nanye sa. Seki inn dir la, li bon, li pa bon. Seki inn dir twa la, erer, pa erer. Alor, sa se bann larogans ki Allah Taala li protez nou. Si vremem enn dimoun, li napa oule rant dan lanfer, li bizin protez limem kont sa bann aksion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, قال الله: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني واحدا منهما قذفته في النار. Allah Taala dir, lagrander, li mo rida, lamazeste, li mo izar, ninport kisannla ki konteste mwa dan enn ant sa de kitsoz la, mo pou zet li dan lanfer. Setadir, selwi ki li oule paret gran, grander pou Allah, sa ki gran to pe rod deklar gran. Lamazeste se pou Allah, li pe rod deklar mazestie. Alor, selwi ki li oule deklar gran, li oule, kouma dir, gagn zwir lamazeste dan sa dunya la, se koumsi li'nn rant an rivalite avek Allah. Allah Taala dir, mo pou zet li dan dife, dan dife lanfer. Ki Allah Taala li protez nou. Parmi bann maladi ki amenn ver lanfer, se lavarism, seki nou apel enn dimoun, li pa kontan depanse. Li kapav paret enn sinp maladi, me li pa enn sinp maladi. Parski enn dimoun ki pa kontan depanse, se enn dimoun ki li pe fini, kouma dir, prouve ki so leker atase ek sa dunya la. So leker atase avek sa dunya la, e kan so leker atase avek sa dunya la, enn dimoun pa pou kapav enn bon mizilman, so leker atase avek dunya. Nou bizin enn dimoun ki nou detas nou leker avek dunya. Pou nou detas nou leker avek dunya, nou bizin pe depanse. Nou depans, e nou kone, nou, kan enn dimoun li avar, a tel pwin ena dimoun avar, ziska ki li avar pou depans lor limem. Lor limem, li kone, li pa rod depans, li ramas larzan, ramas larzan, ramas larzan, li ale mem. Alor, kone ki lavarism, li ena, li enn maladi ki indik boukou maladi. Li enn maladi ki indik boukou maladi. E parey, lazenerozite, li enn bon kalite dan enn dimoun ki, insha Allah, li indik boukou kalite. Enn dimoun ki zenere, li gagn traka so frer, li rod ed so frer, li pe santi soufrans so frer, ena bon aksion, kot ena bon aksion dan da'wa, dan bann aktivite, li la, kan ena so ti kontribision, pa bizin gran kontribision, dan tou, par exanp, nou ena, kouma dir, enn dimoun, li ena 1000 roupi pou depanse, e nou ena madrasa, nou ena masjid, nou ena sadaqa, pov, nou ena sipa, enn 25 roupi isi, enn 50 roupi isi, enn 250 roupi lot kote. Rod, kouma dir, ou par de bon aksion partou kot kapav, kot kapav. Alor, sa se lazenerozite. Lekontrer, lavarism, Enn dimoun ki li zis kontan ramas larzan, apre li chek, chek enn kout so kont kot inn arive. So kont kot inn arive, kouma Allah Taala dir, zot ramas kas e zot, wa addada, zot res konte, zot res konte, kouma dir, zot, azordi zour, la, mo dir, sak fwa zot rant dan zot kont portab, chek enn kout, yer inn rantre. Zordi li rantre. Apre de zour, li rantre. Kas sa, parey, semenn la, dimoun toulezour, boukou, me, kouma dir, ena dimoun, zot leker atase avek dunya, zot avar, lavarism, li amenn ver lanfer. Raporte par Abdullah ibn Amr, li dir, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qala inda dhikri ahli an-nar. Leprofet, kan li koz konsernan bann abitan lanfer, kan li pe koz konsernan bann abitan lanfer, li dir, kullu ja'dhariyyin jawwadhin mustakbirin jamma'in manna'. Abitan lanfer, se ja'dhari, se enn dimoun ki li rid e jawwad, grosie. Sa de la, preske, zot ena mem, preske mem signifikasion. Enn ki rid, enn ki grosie. Vedir, enn dimoun ki pena santiman dan so leker. Li pena respe, li pena pitie, li pena enn fason koze. Li enn dimoun brital, li enn dimoun rid, vedir enn dimoun ki so leker dir. Sa se bann abitan lanfer. Li grosie koumsa mem so langaz, enn langaz pena respe ni pou enn mama, ni pou enn papa, ni pou enn gran dimoun, ni pou enn imam. Li koz, kouma dir, li koz brit ar tou dimoun. Sa se bann abitan lanfer. Mustakbirin, sak arogan so plas dan lanfer, e li dir, jamma' manna'. Sak dimoun ki fer jama e ramase, e anmemtan gete, manna', gete manna', li pa rod depanse. Li kontan ramase, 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 e li pa kontan depanse. Alor, kone ki se bann erer, depanse, fer ibadat, nou ena larzan, nou al fer oumra, nou ed bann dimoun, nou partisip dan da'wa, nou ed bann dimoun pov. Kot nou kapav, nou fer, dapre nou mwayin, definitivman, se enn bon sign. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir bann ki ramase, pa depanse, sa bann abitan lanfer, sa, alor par sa nou konpran ki enn dimoun ki li depanse, li depanse, inshallah, li pa pou bann abitan lanfer. Parmi, se selwi ki transgres bann limit Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin." Ninport kisannla ki dezobeir Allah e so mesaze e li depas bann limit. Dan nou din, ena bann limit. Ena bann limit ki nou pa gagn drwa depas sa bann limit la. Alor, ena boukou bann dimoun, zot pa respekte bann limit Allah. Zot pa respekte bann limit Allah, kot kouma dir, nou gagn drwa ziska la, me pa plis ki sa. Par exanp, nou ena ser ek kouzinn. Ser, kouzinn. Parfwa kouzin, kouzinn, inn grandi dan mem lakaz, dan mem lakaz. Kouma dir mo ser, kouma dir mo frer. Me ena enn sertenn laz, kot kouma dir, ok, la to'nn grandi mo garson, la to'nn grandi mo tifi, to kouzin sa, li pa to mahram. Sa se respekte lalwa Allah. Apartir azordi, vedir, neve pa pou kapav zis rant dan lakaz. Dayer, enn fwa ki li pe vinn baligh, ena tchatchi, li pa pou gagn drwa rant dan lakaz koumsa, li bizin tape, tchatchi bizin fini met so hijab, so jilbab, parey kouma li prezant devan enn etranze, lerla ki neve pou kapav rantre. Koumsa mem, nies, li pe vinn kot so mamou, me selman ena kouzin, li pa kapav vinn kot so mamou, kouma dir, avek so rob ki li kot so nani, par exanp. Kot so nani ek so mamou, vedir enn lasam isi, enn lasam laba. Kot so nani, li avek so rob lakaz. Li pe vinn donn dou so mamou dan lot lasam. Li vini koumsa, li donn dou. Gagn drwa. Li gagn drwa vinn donn so mamou dou. Me si ena kouzin, li pa pou gagn drwa. Alor, ena bann erer ki nou fer dan sa fason sa. Enn lexanp. Ena bann erer kot nou fer dan sa fason la, kot nou pa respekte bann limit Allah. Respekte limit Allah. Ziska la gagn drwa, sa la pa gagn drwa. Sa gagn drwa, sa pa gagn drwa. Alor Allah Taala dir, selwi ki li pe dezobeir Allah, li depas bann limit Allah, yudkhiluhu nara, Allah Taala pou met li dan lanfer, li pou res ladan pou toultan, e ena enn pinision bien imilian pou li. Parmi bann pese ki amenn ver lanfer, se zina. E sa, bann frer, Allah protez nou. Vreman, ena boukou dimoun, zot tom ladan. Parfwa, linn tom ladan, li ti enn dimoun ki ti deza ena so labarb. Linn tom ladan, li pena kouraz, oubien li pa pou kapav afront lasosiete par raz so labarb. Li pou bizin kit so labarb. Li ti pe kit labarb, 25 an, 35 an, li ti ena labarb. Zordi, li dan zina, li avek so labarb. Nou pa pe dir li al raz so labarb, non, nou pa pe dir li sa. To deza dan enn pese, nou pa pe dir twa al fer enn lot pese, al raz so labarb. Me selman, eski to pe trouve kouma vilin li vilin, ki enn boug kouma ena labarb e tonm dan zina? Eski li pa enn zafer degoutan? Koumsa mem, ena madam, fek marye, hijab, jilbab, parda, 25 an, 35 an, 37 an, zordi dan zina. Li avek so hijab, jilbab. Li vini, li maye avek so hijab, jilbab, parda. Li maye, li donn dou avek so hijab. Parski li pa mars san hijab lor lari. Li pa mars san parda lor lari. Kan zwenn, li zwenn avek so hijab, so jilbab, avek so parda, e zot koumans zot malpropte, hijab lor lekor, e labarb lor figir. Nou pa pe dir sa ser la, al tir to jilbab. Non. To deza dan enn pese, nou pa pe dir al tir to labarb, to jilbab, nou pa pe dir al frer la, al tir to labarb, me respekte sa kiksoz la. E fer zefor pou arete, fer zefor pou sorti. E alhamdulillah, si zordi to ena labarb, si zordi to ena jilbab, vedir to ena enn lepase, enn bon lepase. To ti kone ki vedir lobeisans Allah. To'nn kone ki vedir move sime. Me sa se erer ki nou fer. Nou krwar ki enn fwa nou marye, nou ena zanfan, korek la, mo'nn fini pase dan mo lexame. Non. Rapel hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Shaytan li dir, "La abrahu ughwi ibadi ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Shaytan dir, "O Allah, mo fer serman lor to izzat, mo pou kontigne devie bann la, mo pou kontigne indwir bann la dan erer, dan pese, tan ki zot rou dan zot lekor." Pa dir mwa, korek mwa, aster, non. Pa dir. Ibn Mas'ud ki dir, ale dir, zot kone, Ibn Mas'ud ki dir. Hein? Vie Ibn Mas'ud, pa zenes non. Vie Ibn Mas'ud, ki vie, ki bolom Ibn Mas'ud pe dir? Li dir, si mo pe kone res enn nwit dan mo lavi, enn sel nwit, mo ti pou swet ki mo pa pas sa nwit la san enn madam. Mo ena enn madam, ki fer mo ena enn proteksion la kont haram. Zordi ek internet, ou kone komie misie avek labarb pe fer erer. Mo espere kan li pe tann mwa, li pe kone ki bann ka ki zot pe krwar, ena sertin dimoun krwar kasiet, personn pa pe kone. Non, dimoun kone, dimoun kone bann erer, bann pese, me li pa nou fason fer, li pa islamik pou nou, kouma dir, fer piblisite avek sannla so pese, avek la so erer, so pese. Allah pardonn nou nou bann pese, kasiet nou bann pese, me Ena sa kiksoz la, ena sa kiksoz la. Kit sa bann misie ki pa dan din, sa bann madam ki pa dan din la. Fason parle, nou pa tro gagn zot traka. Inshallah, nou fer dwa, Allah Taala donn zot hidayah, zot vinn bann bon dimoun. Me nou pe koz, o twa frer ki fer sink fwa salat, aret fer zina. O twa ser ki fer sink fwa salat, ki to ena misie dan to lavi, aret fer zina. Ar sa bann la ki nou pe koze. Parski se sa bann kiksoz la ki nou pe viv dan sa kalite lemond la. Nou pe viv dan sa kalite lemond la, kot pese inn vinn fasil, pese inn vinn fasil. Allah Taala protez nou. Alor, kone ki zina li amenn ver lanfer. Pa pena diverzans, Hanafi inn dir tel zafer, Maliki inn dir tel zafer, se pa Sheikh inn dir sa, Sheikh inn dir sa. Non, pena diverzans lor la. Zina li amenn ver lanfer. Tou mizilman dakor lor la, e Koran, Hadith kler lor la. Alor, pa pran sa semin la, sorti. Wi, nou kone ki sa problem deziem nika, li vinn enn problem dan lavi sertenn, ki li deza ena so madam, li'nn al kontan enn lot, oubien lot inn kontan li. Aster, lasosiete pe dir li, to pa gagn drwa fer nika. Lasosiete dir li, to pa gagn drwa fer nika. E li osi, kan li pe get lasosiete, ek regar ki lasosiete pe get li, sa lizie traver ki li pe gagne la, li dir, non, mwa pa fer deziem nika. Ki li fer lerla? Lerla li fer zina. Lerla li fer zina. Ena dimoun dir, wi, mo kone pa bon, wi, mo bizin arete, mo pa fer nika ar li, mo pena lintansion fer nika ar li. Me alor, kan to kone to fer nika ar li, ki to bizin fer? Arete. Me zot kontigne. Zot kontigne. E nou kone ki portab, li enn kiksoz, enn fitna. Enn fitna ki tou dimoun kapav tom dan sa fitna la, akoz sa ki toultan nou dir, toultan nou dir, e mo espere ki se enn konsey ki tou nou bann frer salafi, zot aksepte sa konsey la, napa gard portab ki zis to tousel ki tous sa. Pa gard portab ki to madam pa tous to portab, to garson pa tous to portab, to tifi pa tous to portab. Alhamdulillah, mwa, antan ki enn frer gran parmi bann ki zenn, alor mo dir zot, toultan mo portab inn la, mo madam inn touse, mo bann tifi inn touse, mo garson inn touse. Alhamdulillah, mo pa finn ena, kouma dir, dout, oubien bann ki, e definitivman dimoun ki li pe kit so portab, so madam pou touse, so garson pou touse, so tifi pou touse, li pa pou al fane ek sa portab la. Mo pa dir gard enn portab, se enn lot portab dan biro, non. Alor, alhamdulillah, li enn kiksoz ki amenn gran trankilite dan lavi. Ou garson pou respe ou, ou tifi pou respe ou, ou zanfan li pou arive kote din, li pou aprann so din, li pou aprann so dunia. Me kan li trouv, kouma dir, papa ri tousel, e mama dan enn kwin, papa dan enn kwin, sakenn ek so portab, sa detrir enn zanfan. Li amenn bann move panse. Nou pa pou kapav donn enn zanfan tor otan li ena move panse lor so papa. Li vre ki fodre pa pans move, me nou pa pou kapav donn li otan tor, parski papa la pe okazionn sa. Li pe delete mesaz, oubien pe ri tousel, oubien olie li res dan so lasam, li res anba pie. E bann kiksoz koumsa, li amenn dout. Li amenn dout. Alor, fer atansion, bann frer, fer atansion. Nou tou, nou bizin fer atansion, nou bizin pran prekosion. E pa dir, "Ah wi, mwa, mo finn ariv tel laz, 50 an, se korek." Non, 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 nou pa kapav kone kot enn fitna sa pe vinn devan ou, ou al glise. Allah protez nou, Allah protez nou. Alor, kone ki zina, li amenn ver lanfer, li amenn ver lanfer. E si to pe trouve to pa pou kapav fer deziem nika, be pa al kontan, esey pa kone mwa. To kone to pa pou kapav fer deziem nika, me ki to pe fer? Aret tou par la mem. Si to pou kapav fer deziem nika, to madam pa pou bat twa, ok, to al delavan. Me si to per to madam pou bat twa, oubien lot, lot, apre to pe ale fer deziem nika, to pa'nn resi, to ena enn move relasion ek enn lot, lot kote, alor, pa bon. Allah Taala li gid nou, Allah Taala protez nou. Sa se fitna de nou lepok. Sa se fitna de nou lepok. E koumadir nou lepok inn temwagn enn lot lepok. Nou lepok inn temwagn enn lot lepok. Kan ena bann ki ti zenn, kouma sa ti ete, e aster, bann ki zenn, kouma sa ete. Ki bann ki zenn aster, twa mem, kan to ti 20 an, kouma sa ti ete, kan to 40 an, kouma sa ete azordi. Li diferan, li diferan. Alor, viv ek sa konsians la, e sirtou bann frer, pa bann gran, bann paran, pa viv, koumadir, pa konpran. Marye nou bann zenn garson, marye nou bann zenn fi. Pa tarde pou marye nou bann zenn garson, pa tarde pou marye nou bann zenn fi. Parski kan pe tarde pou marye enn garson, pe tarde pou marye enn tifi, se koumadir nou pe donn zot lokazion pou komet zina. Nou pe donn zot lokazion pou komet zina. E nou ti fer enn khoutba avek tit, pa tarde pou marye nou tifi. E mo ti fer sa par enn evennman ki ti traverse, enn dialog ki mo ti gagn ek enn papa, vreman, mo dir, inkrwayab. Di papa kapav rezonn dan sa fason la. E zot napa realize ek ki zot pe zwe, avek ki kalite dife zot pe zwe. Koumadir zot bliye, kouma, mo dakor, to ena 40 an, me to bliye kan to ti ena 20 an, koumadir, kouma li ti ete, to bliye, pe to zanfan, aster li, li ena 20 an. E twa, dan to lepok, 20 an, pa ti ena otan fitna. Li, dan so lepok, li antoure avek fitna, pe nou fer koumadir nou pa konpran. Akoz sa ki li inportan, nou pa asosie maryaz, nika, avek, koumadir, inn fini aranz enn lakaz, inn fini, inn fini, inn fini, non. Me pli tigit ki nou kapav, nou fer, alhamdulillah. E mo pou sezi sa lokazion pou dir, mem bann kote tifi, pourvi ou tifi finn fini fer nika, apre 10 an, li pou resi ena enn lakaz pou li. Apre 10 an, ou garson pou resi ena enn lakaz pou li, pa enn problem. Plito li fer nika, li dan halal, li dan halal. Sa pli inportan. Kouma ena bann belmer dir ki, sa nou vinn reste kot mwa, non. Kan marye, pran ale, pa sa bann zafer vinn fer zes kot mwa la. Wi, mo konpran. Sirtou, mwa mem, mo pa pou dakor avek sa, si enn papa ena de tifi, trwa tifi, so gran tifi inn marye so gran tifi, zame pe vinn reste dan lakaz, li pa paret korek. Li pa paret korek. Me si ou ena enn tifi, enn sel tifi, marye sa, zame vinn reste kot ou 1 an, 2 an, e ziska ki li gagn so kwin. Plito sa ki, koumadir, ou zanfan dan haram. Pa les nou, koumadir, amenn rol, nou pa konpran, nou pa trouve, nou pa konsian ki pe traverse dan sa dunya la. Alor, ena boukou pou koze lor la. Sakenn li bizin vey limem, vey so fami, vey so garson, vey so tifi, e pa, koumadir, al espione, non, sa pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa al rod pese dimoun. Me kone ki, nou bizin touzour la, pa donn garson portab pou li, tifi portab pou li. Pa fer sa erer la, zom marye pe fane avek portab, madam marye pe fane ek portab, ou donn enn zenn garson 17 an, 18 an portab pou li, enn zenn fi, li ena 15 an, portab pou li, sa nou pe dir gran sa, 18, 17 an, 15 an, ena zanfan, Fomin ena portab, Fomin ena portab. Pa fer sa erer la, wi. Ena, al aprann, ena bann program, se pa, bann la zot pou pli sanpion ankor. Ena bann program ki, nou seki nou dir, ou garson, li servi ou portab, ou tifi, li servi ou portab, ou aste de portab, sa de portab papa sa. To pe bizin pran, to pran. To pe bizin servi, to servi. Sa se portab papa. Ou pa'nn elimine, ou minimiz. on va dir, fitna. E ena bann program ki ena, ou fini dir beta, kouma sak kol ki pe fer, oubien kot to pe rantre, pou ena enn, kouma apele, pe fini indik mwa, ena sa bann kalite program la, bann ki zot zanfan pe dir, li pe bizin mem portab, e azordi zour bann frer, mo osi mo finn ena zanfan, ena lekol, profeser pou avoy leson, pou avoy devwar lor portab. Lor portab, li koumsa aster. Ou pa pou kapav dir, non, non, mo tifi pa tous portab. Ou bizin, li pou bizin ena portab. Me ou portab. Li tous ou portab. Li pa ena enn portab pou li. Sa pa fer sa. Enn portab pou enn zenn fi, enn portab pou enn zenn garson. Si sa pa, kouma mo ti deza dir, enn parol dan enn proverb dan lalang arab dir, to zet li dan delo, apre to pe dir li, beta fer atansion, to pa, to mouye. To pran li, to zet dan delo, apre to dir, fer atansion, to mouye. E kouma li pa pou mouye? Sa mem fitna. Nou pran enn zanfan, nou kit enn portab avek li, beta fer atansion, hein, to pa dezobeir Allah ek sa portab la, me portab inn fer zis pou dezobeir Allah, sa. Dan sa laz la, portab inn fer zis pou dezobeir Allah. Alor, napa fer sa erer la. Napa fer sa erer la. E aste de portab pou papa, mem si papa ena trwa portab, mama ena de portab, mama ena trwa portab, bann zanfan pe servi, pa enn problem, nou pe minimiz bann dega. Me pa donn portab, sa pou twa sa, to'nn pas to lexame, ou pe donn twa enn portab kado, e pli pir, ou zanfan inn pas lexame, so tchatcha pe vinn donn li portab, so kala pe vinn donn li portab. Sa bann zafer la pa fer, non. Portab kot mwa, zanfan pa touse. E li servi, wi, li servi nou portab. Tousala se bann kiksoz ki si ou pa fer, demin nou pou al trouv nou dan enn sitiasion kot li pou difisil. E sirtou, nou ena bann zafer AI ki fer koumadir ou garson, ou tifi, li vini met so foto enn plas kot pa ti bizin mete, aster bann la kapav manipil sa foto la. Zot manipil sa foto la, ki ou kapav trouv enn video, enn isi, enn laba, bann la inn fer kiksoz ki, ou garson pa ladan, ou tifi pa ladan, me kan pe gete li sa. Problem la vinn gete, linn fini anvway so foto dan bann plas kot li pa ti bizin anvway so foto, ena bann malonette oubien bann mesanste de lapar de bann dimoun ki zot kapav fer sa bann kiksoz la. E nou kone ki enn zenn, parfwa li pa konsian de fitna, pa de fitna, li pa konsian de bann danze. Alor nou, antan ki gran, nou bizin konsey nou bann zanfan lor sa size la. E nou deza fer kozri, leson, khoutba lor zina, e bizin refer ankor, bizin refer ankor. Deza ena enn liv lor zina. E Allah Taala protez nou, Allah Taala protez nou. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sak zanfan Adam ki ete, hein? Sak zanfan Adam, li ena so par de zina ki li pa pou esape de sa. Sak zanfan Adam, li ena so par de zina ki li pa pou esape de sa. Alor, si ou papa ou enn zanfan Adam, ou ena ou par de zina ki ou pa pou esape de sa, aster ou pe dir ou garson, aster ou pe dir ou tifi. Alor, kestion pa poze, nou ena pou al reponn kot Allah subhanahu wa taala. Pa amenn rol, mo pa kone ki mo zanfan pe fer ek portab, mo zanfan, non, mo ena konfians lor li. Sa, portab, li pa sa kiksoz ki ou kapav ena konfians lor li la. Li pa sa kiksoz ki ou kapav ena konfians. Pli bon zanfan gate, pli bon tifi gate avek sa zafer la. Zom marye gate, madam marye gate. Alor, ki nou pran nou prekosion. Allah subhanahu wa taala, li dir, "والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون." Bann serviter d'Allah, se bann ki pa invok enn lot apar Allah, enn lot ilah ansam avek Allah, zot napa fer krim, zot napa fer zina. Trwa pese. Allah Taala fer mansion ki enn bon serviter d'Allah, li pa ladan. Eski ena zis sa trwa pese la? Non, ena tou kalite pese. Bizin enn sazes ki fer Allah Taala fer mansion sa trwa pese la. Bizin enn sazes ki fer Allah Taala fer mansion sa trwa pese la. Shirk, krim, zina. Ena bann oulama dir, sazes deryer sa se, Allah Taala fer mansion ki pese an zeneral exist an trwa fami. An trwa fami. Enn, bann pese ki se legarman ki amenn nou ziska laba. Legarman, li fer ou tom dan enn ti legarman, enn ti legarman vinn enn gro legarman, enn gro legarman, li amenn ou ziska kote? Shirk. Sa enn. Deziem fami de pese se koler. Linn gagn koler, linn zoure, linn gagn koler, linn lev lame, linn gagn koler, linn, kouma apele, linn aret koze, linn gagn koler, linn vers disan. Linn vers disan. Vedir nou ena bann dout, enn fami de pese ki kapav fer nou tom ziska dan shirk. Enn deziem, se koler ki kapav fer enn dimoun terminn par krim. E trwaziem ki ete dezir. Dezir, enn dimoun li kontan gete, tande, touse. Alor, kan li ena sa bann kiksoz la, sa kapav fer li terminn par zina. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Allah Ta'ala dir, "ومن يفعل ذلك يلق أثاما." Selwi ki fer sa, vedir li fer shirk, li fer krim, li fer zina, li pou zwenn athama, kouma dir, enn pinision, يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. E pinision pou et miltipliye pou li, pou double pou li, e li pou res ladan avek dezoner. Li pou res ladan avek dezoner. An verite, seki nou pe dir, nou pe vini, se nou pa pe sit tou ayat Koran, tou hadith, tou aksion ki amenn ver lanfer. Tou, nou fini dir tou move aksion amenn ver lanfer. E sak enn move aksion, parfwa ena plis, par exanp, larogans, ena ankor ayat Koran, ena ankor hadith ki dir sa amenn ver lanfer. Me nou pe zis donn enn lide, bann aksion ki amenn ver lanfer, nou tini enn tipe lor zina, parski vreman, li enn gran fitna de nou lepok, ki nou pran prekosion, ki nou pran prekosion avek sa portab la, e nou pran nou prekosion. Ki Allah Taala li protez nou, inshallah, semenn prosenn nou ava kontigne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Demin mo la mem, non? Wi, inshallah.